munonga kutebeekanisa gye, mwebare. Ku nkureeba ekanisa egi oku yaabona eti etakahweire, ku erikuba yaahweire neeba eti. Aba Boys Brigade mwebare kunteerera General Salute. Nyowe nk'oku ndi hariya owa Boys Brigade, ndi n'omu scout kandi nkankora omurimo mukuru. Exposed nibamanya amakanisa marungi, nibamanya emiziikiti emirungi, nibamanya oku ebintu bikorwa. Omwete wa you can make it a model and excellent church in terms of ezikweta aesthetics, okureebeka gye, you can do something. Mutakarushinga mukagishiisha ahabw'okuba eine oku eyombekire gye, hariho oku mugimukize. Timumanyire mukagikora gye? Yes. Hariho obu okukora ekintu okaba ngu na Ruhanga omu iguru yaagira ati. Yes. Hariho obu ndi omunyesire nimpeereza ati mwana mwombeke ekanisa buri muntu weena agire ata aimukye. Hariho okugira ngu abaana bato, reero abaana bato bagyenda batwisa, oreeba abaana baaza baaheza okweshongora baheereza esente. Abaana bato oze kureeba hataine ebirisiiti. Abakazi baza okwo bagambira abashaija baabo ngu abakazi abakazi oze kureeba bayarira ekanisa. Reero mugira ngu abaana baitu abari Kampala bari Entebbe naimwe murwane n'eki? Mbwenu buri muntu weena aimukye. Mwakirora? Nibwo kirikuza kwanguha. Kandi ekyakabiri aha muheru, mukunde okuha. Ebigambo by'Orunyankore hariho sitetimenti ezirikugira ngu engano zihaire nizo zaakire. Mutuure niyo murongoore. Akaibo kazibwe. Waaheereza Mukama. Nyowe nambwenu okay nimba limited ahabw'okushusha ensi ni mpango ti kwonka ekintu ky'okuha torikukingambira torikuza kukinkorera. Nkakyegyera ahari tata. Hariho tata tinkuza kuza omu bintu bingi akatwara akarwara twamutwara Murago yamara emeezi abiri ku yakizire ku yahika omuka yaati ninza kusiiba. Tukaba twine ente nkye yaamu enimi enimi ekaba neingana ki beitu ayaya nante ekanyebaga atugambira omu kasheeshe ati mugitware aha kanisa y'omuruka tute haja ate engundu tute ki ate engundu omutima gutugira ngu omugurusi ogu takakizire gye tokubaasa kutwara enimi erikwingana eti engundu tukaba tutakakireeba yaaya ati mugitware. Naagikurubana n'omuriisa kutwariisa aha kanisa, abantu baagira ngu, Ah, ngu Zabulooni yagwisa akabi, ngu egi ente nk'egi esiimisibwa. Ka mbagambire, Ruhanga arikutangaaza. Bakagikora nibagitangatangana, baashakaara ekanisa. Kwonka bwanyima akaanya kakye, Ruhanga yambakura. Nyowe nk'omwana niinye omwojo wenye ogu. Haza Ruhanga yaagira ati, Ku oije oreebe. Yantwara Malawi yanshomesa emyaka ena, yantwara Amerika n'ebi orikureeba ebya eby'okuba Bishop ebiro ebya hati, Ruhanga n'okutangaaza. Ka mbagambire, iwe oheereze Mukama toryefuuza. Actually ebimwe noija kubireebaho ebindi oryabireeba otakiriho. Ori waahikire omu iguru, oreebe ahansi oreebe eka yaawe. Nambwenu oku abo abagurusi oku naahurira nikabeetsire ngu bo barikureeba abatabani aba yaareeba oku bakwirukanga omu kanisa atakugira ati ngu owaabo. Ekintu ekyo okuheereza Mukama. Ah! Mutakaafeerwa okutunga omugisha gw'okuheereza Mukama. Ku orireeba omwahuri yayemerera nari omubuurizi yaayeta ati, Mumpe emikono tutemu edirisa, otakanya ngu naaba naashabiiriza, egyo ti ka ye. Naaba naakuha omugisha kukorera oha? Kukorera Ruhanga. Ngu nyentsya Ruhanga akaagira eki yaakusiimira. Nambwenu naaba areeba nyowe naagyenda naaza kutegyereza, naaza kutegyereza. Sawa nibwo nenda kuba ndi ondiijo kuza kunyeta tu. Ati ogu mbwenu we kasita yanyeta hati. Kwonka nakutegyereza ngu kugira ngu kuri ngu ije oreebe. Nawe oshange ekanisa neesheka. Mwete abatwereire abakuruga Kampala baijura omu oshange tuze aha tushare ribbon rosette hariya haza tutendereze. May the Lord kandi ninshaba ngu Ruhanga aturinde twena. Turinde tuhikye aha izooba eryo. Ruhanga naaza kukikora. Naaza kukikora n'ebindi byona naija kubikora. Gye mwebare kutuheereza ekirabo na maama mwebare bambi mwebare kuheereza abaheereza mwebare kandi imwe abaheereza hati munshemeze abaheereza bangye hati ekintu ky'okukora bakakyetegyereza nka ku muramuza omu kanisa N'obu okuba iwe gura nk'eihuriikye, mbwenu Abakristaayo bareebe bwaire ota? Omwanya gw'okuza omu bikanzu okagwejegyera aha, mbwenu oti ninza kubashabira kwonka aa twena twena turi abaana b'oha? Hati akitukuza abaheereza ogu tiyakureeta ogu, ogu n'omushaija ogu reeba reeba tori kanu ngu kwonka ngu ori aho n'oruhara neki kanu ngu rwimuka akakureete. Yes okamanya oti so yebare munonga kishaija nabandi mwena abahereza ebya Kaitongo kunkuza kuzamu nimbaasa kuba emotional ahakuba abaire omuhereza murungi takunteeza mutwe tinkumanya obu Ruhanga araije kutuhereza nitwija kukora oku omwibikiro ryaitu tugire obu twabahereza nabo baija kukora ebiitu nimukagumeho mugire amagara marungi. Mukama abombekye, Mukama abazumuurire hati n'ebiro byona. Abarahurire nimbuurira, hariho omukwe na n'omuko. Mbwenu omukwe n'omukwe we. Eki nkaba nimmanyisa hariho omukwe ou orikureeba okashoberwa, kwonka hariho omukwe wenyini. Hati ori omukwe wenyini. Mbwenu ka tubashabire. Itwe abantu abarikugira ngu nibenda kwetsimba n'okugira nitushaba reero we tugira ngu Ruhanga may your will be done. Eky'okwenda kibe nikyo kyagira ki? Mukama Ruhanga w'embabazi, Tataitwe, Omwana, Omwoyo Orikwera, abaana baawe aba baine ekyetengo ky'okukuheereza omu muringo ogundi aha idaara erindi. N'okugira eki baagasira aha kicweka ekyo. Obwebembezi bwona buruga ahariiwe. Mbwenu nitukushaba ngu obaheereze omugisha, kandi ahabw'embabazi zaawe okore ekyo eki orikumanya ngu kiija kukuhaisa ekitiinisa, obaheereze omu mwanya gw'okukuheereza, haza boorekye rukundo ei bakwiniire n'ebainiire ekicweka kyabo. Omugisha gwawe Ruhanga Obushoboorozi bwona, Taata, Omwana, Omwoyo Orikwera obutabarwaho, twabishaba omuri Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Mukama agume naimwe. Thank you very much. Webale. 400,000. 40 tumuhe eki. So Reverend yatwarirwa 200. Haza ezo entaama entaama nizikunda kurira kurungi omu nteeka. Honourable Muhangi, entaama neebaasa kukurira omu nte kurungi? Aha. Yes. Yes. Omukyara we yaatwara 10,000. Yaatwara 5. Reero nituhendera then mutugambire ezaruga omu kiibo ekyo Edson, then tugaite I know you are. Obwire bwa my Lord Bishop Niimara turiyo nitubutahamu. Twine Parish Development Model bagyenzi bangye, 500,000,000 ezirikwija omu kyaro. Ku muriba murikukureka bakabaruga orundi kandi ho niiwe. Kandi obworo n'embwa. Wakushoma omu Baiburi nibagira ngu omworo n'abanyabuzaare nibakwanga oirukanka. Nkaraba aha musiri gw'omworo, kiri omu Baiburi, nkaraba aha musiri gw'omworo naashanga gwona omwata n'orugo ruhimbire, Sulumaani yaayetegyereza. Yaayetegyereza yaareeba eky'okukireeta. Ku yaagiire kukimanya yaagira ngu abandi ku bari bagira bati, Ka mbanze nkwejegyere kakye. Ku tukugira omukoro owaitu Kihunda Michael omukyara we namureeba aha beitu omukyara Michael ari nkahi yashihora tibakaburahoga ba Sitwera ba Aggrey batubereireho mbwenu okwija omu kanisa egi nanye ndiyo ni givinga back tikwe? Then mbwenu nyowe nomwami wangye agira ati irooko akuba atarimu irooko gyenda ohagire ekanisa ya ba Michael. Mbwenu nyowe niinyija kubaha obushaho 50 bwa siminti. Ahabw'okuba itwe tutwire turi nka famire, nitukora n'abantu bamwe, abaana baitu nibashomera hamwe na Bisunsa, mbwenu ebi turikukora byona tutwire turi abari akamwe. Mbwenu naaba niinyija aha, nimba niinyija owaitu. Kandi obwire bwaba bwahikire, Bishop onsaasire eki naakugamba kwonka ninkukigamba indirectly. Obwire bwaba bwahikire ngu ndeebese amaisho marungi, tikwo bantu mwe? Naaba naaba ahikireho ndi omwishiki waanyu. Eiziina ryangye ni Mukama Asaph, mukuru w'Abakristaayo ahabw'ekanisa ya Nyaruhanga Church of Uganda kandi erizooba ninsiima Ruhanga ahabw'okuba tukaritebeekanisa ngu turundaane sente z'okwombeka ekanisa kandi ku twaritebeekaniise Ruhanga nawe yaatuhwera twarihikiiriza. Aha mukoro ogu Tube nituteekateeka kurundaana sente zirikwingana 165,000,000 ahabw'okumariira omurimo gw'ekanisa ogwatsigarayo reero tukakiboneza tukakita aha muheru. Kandi ninteekateeka ngu oku abantu baaheereza n'ebintu ebi twaba twine ebyarugamu nibiza kugishembusya bigire ahu byagihitsya reero twongyere kuhimbisa. The Venerable Rev. Canon Edson Keitongo, ndi Archdeacon wa Ryakasinga Archdeaconry kandi ndi omwahure wa Ryakasinga Parish. Eri izooba niinyenda kusiima munonga Mukama ahabw'okuba omu busaabadiikoni bwangye kandi oburiisa bwangye twagira omugisha gw'okutaayayisa omureeberezi waitu The Right Rev. Johnson Twinomujuni omu kanisa eya Nyaruhanga Church of Uganda. Niinyenda kusiima Mukama munonga ahabw'okuba eizooba eri omukuru w'Abakristaayo niwe yaanayebembera omukoro gw'okusiima Ruhanga kandi emikoro yaagyenda gye, omureeberezi yaatubuurira ekigambo ky'amatsiko na munonga ekigambo ky'okukora n'eky'okwombekyera Mukama n'okubaasa kumusiima. Kandi omukoro gw'eizooba eri ebyakorekitingwa byona nari shi ebyashoroozibwa byaba biri eby'okwombeka ekanisa ya Nyaruhanga n'okukingana n'ebindi. Siima Ruhanga omukoro gw'eizooba eri gwagyenda gye munonga. Ahabw'okuba omukoro aboojo baija kandi ebintu ebi twaba twine nk'ente, embuzi, enkoko n'ebindi bintu twihamu sente eziri ova 20,000,000 aha mukoro gw'eizooba eri. N'ahabw'ekyo ninsiima Mukama ahabw'eizooba eri kandi ninsiima n'omureeberezi ahabw'okuntaayaayira kandi n'okunkorera omukoro gw'okusiima. Mukama ayebazibwe. Adrine Katusiime Mwebesa kandi nasiima Ruhanga ahabw'eizooba eri. Nyaruhanga neshangwa omuri Akasinga Shuuku kandi twatayayisa Bishopu ahabw'omukoro gw'okwombeka ekanisa. Okutayayisa Bishopu nikiba nikimanyisa ngu Ruhanga ya buresinga omukoro ahabw'okuba niwe Tataitwe Ruhanga waitu omunsi omu omu by'ekanisa. Mbwenu nakunda oku nareeba abantu niba contributinga ninga shi okuheereza oyihire aha mutima. Hariho ekintu eki orikukora omu nsi omu otarikukikorera abantu kwonka orikukikorera Ruhanga. Kugira ngu nkyakare hariho eki baatwegyesa omu kanisa eki barikweta legacy. Waatsigaho ki? Abantu nibakwijukira ahari ki? Kandi ebi ebizimbe ebi turikwombeka nangwa na generations ezirikwija n'emyaka yoona eriija eryakishangaho abantu bagire ngu emyaka eyaahweire ekaba eine obuvunaanizibwa kandi ekombeka. Aho nareeba nibutumwa ki obu okwiniire abantu na muno muno enshonga nk'ez'okuheerezayo ekintu nk'ekyo? Obutumwa obu nkuheereza abantu omu nshonga ez'okwombeka amakanisa n'okuheereza ahabw'okuba egi n'entunguuka. Ekanisa ku ekuba eriho, egyo ni paati y'entunguuka. Oshanga ei ekanisa eriho hariho eishomero, abantu abaryetoreire baine ebihingwa kandi eishomero eryo abaana nibarya ebihingwa ebyo. Mbwenu nimpanangiriza kugira ngu nka Baiburi oku erikutugira ngu abaheereza bangye ku muribaakiira mwabaheereza naanye baraabatsigira emigisha. Murekye tuze omu ntunguuka. Abantu waaza kureeba amakanisa ahi gari Nooshangaho entunguuka ahabw'okuba abantu nibaba nibamanya Ruhanga kandi batakuza omu kwenyigira omu by'obwinazi, obwiro, ebintu ebitashemeire. Mbwenu okumanya Ruhanga tiharimu kufeerwa. Twaza aha nshonga y'entunguuka, omuri Sheema haine eki waakozireho hoona reeba. Yes, omuri Sheema nyizire ninkoramu ebintu bingi. Twine eishomero, abaana nibashoma, twine scholarships, tushomeise abaana baingi munonga aha Mwebesa Foundation. Abaana baingi hati ab'okutuheera obujurizi na munonga itwe basis yaitu n'eya education. Ekintu ekirikubaasa kureetera omworo n'omugaiga bakashutama aha ntebe emwe nainga mukashutama na prince n'omugabe n'okushoma. So itwe nka nyowe ekintu eki nku encouraginga munonga n'eki ntairemu amaani n'okuheereza za siminti ezi nkuheereza n'okugira ngu amashomero gabeho gashomese abaana ahabw'okuba nibo baana ba nyenkyakare. Kenneth Mushana Muhangi oyetsimbire aha ntebe ya memba wa paramenti wa Kajaara County omu Ntungamo. Aha mukoro gw'erizooba Bishop yatushoborora ninga shi arikwegyesa abantu oku baine kukunda Ruhanga kandi n'okuguma nibamuheereza. Ngu omu kwombekyera Ruhanga harimu okufeerwa. Mbwenu nintsiga abantu boona nainga shi nimbashaba ngu abantu baheereze Ruhanga nk'oku okumuheereza kwo otakufeerwa, eby'okumuheereza n'eby'okufunamu. Kandi waakunda Ruhanga buri kimwe kyona nikigyenda gye. Mbwenu twongyere okwombeka enju za Mukama, twongyere okusapootinga entunguuka kandi okukira munonga nyowe ebi nyebembiize omu kwesimba kwa Kajara n'obumwe, entunguuka, obumwe, itwe Kajara nitukundana, mbwenu niinyenda abantu bagumizemu n'entunguuka kandi ndikushaba abantu kwega ebi ndikuza kubeegyesa byona n'okureba ngu baaruga omu subsistence farming baaza omu commercial farming kushanga ngu noohinga ebihingwa eby'okumanya ngu nooza kuguza nkyakare ofunemu akasente, income generating, yaafunemu sente eziraabaase kumuyamba okushashurira omwana we school fees kutari kukorera okurya kwonka. Ebyo byona ninza kuguma nimbyegyesa abanyakajara okureba ngu Kajara yaakurakurana, Uganda yaakurakurana. Nka NRM, Purezidenti Museveni oku atwire natwegyesa ngu abantu baine okuruga omu bworo, nateekaho gavumenti initiatives zoona za bubu, PDM zoona nimuzihurira, za youth skilling, byona ni puroguraamu za gavumenti okureba ngu abantu baaruga omu bworo. So ebyo byona nitwenda kugyezaho kureeba ngu byakora omu bantu kandi hati baabaasa kubishiishagura ninga shi gavumenti okubiteekayo bakabura kubikozesa nk'oku biine okuba nibikora. Egyo niyo ebigyendererwa byangye kandi niinyesiga ngu abantu mbaine, sapooti ngiine. Itwe ninkoragana n'abantu baingi omuri Kampala ndikubeegyesa ebintu ebyo. Twine associations nyingi. Ku waakukifundiza kimwe niharugamu ekintu kimwe. Waaba nooyenda kushemererwa omu nsi omu, ekintu ky'okukunda. Kunda Ruhanga, okunde n'omuntu mutaahi waawe. Kandi okukunda omuntu n'okumwendeza ekirungi. Okukunda, imwe abato mukihurire, to love is to wish another person well. Waareeba nooyendeza mutaahi waawe ebirungi, egyo niyo rukundo. Mbwenu mwendezane ebirungi. Ekicweka eki n'ekya mushana kugituheereza eka egi n'okutwendeza amagara marungi, tikyekyo? Murekye twendezane ebirungi. Yaaba haija ki yaaba differences omu butungi, omu buhango n'obukye, omu bigambo by'obutegyeki omu nganda, omu madiini, ebyo bitatuzibira kukundana n'okwendezana ebirungi. Mukama asiimwe. Mbwenu ninshaba ngu omugisha gwa Ruhanga obushoboorozi bwona, Tataitwe, Omwana n'Omwoyo Orikwera gube ahariimwe, naimwe abaatugaburira n'abaasiibire nimwehenenga. Nimukora byona omugisha ogwo gutaribarugaho omu bi mworekyereire. Tumuhaise ekitiinisa hati n'ebiro byona. Thank you very much. Thank you. Thank you. Fine.